He say, "I'm the father." "Okay, na you be father?" I say, "Yes." He say, "Your daughter don go far." I say, "Go far to where?" He say, "E don die." I say, "How? What daughter?" He just off phone. My daughter phone, na e dey use. Then around 10 o'clock, e on again. She flash me. Now I say, "Abeg, you don release am?" He say, "Ah, na you still dey talk? Okay, fine. If you wan know where the corpse dey," I say, "Yes." He say, "Make I go on Moscow Junction. But go see, they go see am there." And the pastor wey dey head my house and the other best boy, na go there. You go there to run for the bush. All the people wey get power, make e help me. These three ladies wey una dey see on the screen, they are no more. May their soul rest in peace. If today is your first time, thank you for joining. I appreciate. God bless you. So the message wey una just listen to before una enter this today discussion, the man talk about wetin happen to him daughter, and the daughter for inside here, na him be the middle one. This middle one die for Benin. Whether na cultist abi na boyfriend, na him kill am. But when the girl kpai, somebody, man, young guy, call the papa, tell am say make e go carry the corpse of your pikin for so so place. Na there the papa come know say him pikin no dey alive again. Papa and mama dey cry now say dem want justice for their pikin. See the center, na she dey for middle. See beautiful girl wey cultist just kpai. See beautiful girl, maybe na boyfriend kpai her. Maybe she cheated on the boyfriend. But which right you get as a boy, cultist, whoever you be, to take life? This is becoming alarming. You see Benin, you see Benin City, you see Delta, you see Rivers, Niger Delta, Akwa Ibom. This place, cultist is too much. Wetin dem wan do about it? Please, the governor of these states, make una do something. Wike, Obaseki, all the governor of this state, Akwa Ibom State, make una do something. The cultist is too much. I watched video 3 days ago wey somebody sent to me, where cultist remove person head, koro koro. Wetin be all this for Naija? See this lady now, the beautiful one in the middle. She was allegedly killed by her cultist boyfriend. Wetin be this? See the one wey dey happen for Benin. They never finish that one. Cultist now don dey kpai people here and there. Na my girlfriend cheated. And so what? Na you create this person. This girl na university student o. Dem train her for school. You just come kill am because he cheated on you. Na you get the toto make she carry the waka. Na you put am for there for her. Which kind nonsense be this? If you talk now, some people go come. And if you dey talk, no dey talk about Benin o. And leave Benin people o. No dey talk about them o. And no talk about the Edo State o. And no, abeg una pack one side, Burugawa. We dey talk wetin dey happen for the society. Make the government do something. The president do something. The governor do something. You say don't talk about Benin o. Oh, see this beautiful lady. She's the one in the middle now. Make una listen to her papa now. She's no more. If na you born pikin like this, make the pikin comot for life. No be say e sick. Then people come dey curse the government of that state, wey make injustice dey everywhere. You no go join hand. You go fit come dey. Oh God in heaven, may the soul of this middle girl rest in peace. Na im papa now una just listen to finish. Touching, really touching. Papa go dey bury im own pikin. Na so Bible talk am. Oh my God. Okay. The first one, wey una dey see. This first one, her name na Ijeoma. Ijeoma na makeup artist. She based in Enugu State. Ijeoma na, without being told, see how beautiful she's looking. See how beautiful. See this picture now. The first one, na Ijeoma. Wetin happen to Ijeoma? He just received call on the 11th of November 2020, this very month. The middle one, make I just analyze finish. This lady, her own happen this month on the 10th of this November. Then Ijeoma own happen on the 11th of November for Enugu, yes. They just call Ijeoma. Abeg come o. I wan make you come do makeup artist. Make you come make up me o. I wan do wedding." Ah, na big deal, na big job. The girl don happy. Motor come carry Ijeoma for the place make dem meet. Dem come go. For days, Ijeoma miss. Nobody know about Ijeoma whereabouts. Nobody know say dem don kill Ijeoma. After some days, dem just come see Ijeoma lifeless body, wey dem don already finish with am. This beautiful lady now, she's no more. If you check now, these three ladies now, all of them, they almost the same age. She's no more, may her soul rest in peace. Ijeoma is gone now. Ijeoma is gone. Because of wetin? Maybe na still out of jealousy. Because who go just carry somebody, no be cultist, dem no cut anything comot for body. Just like that, dem just come carry kill. E go be cheating. See how beautiful. And you know say all these kind beautiful, beautiful girls, no, you no go blame them. Too many men go dey come. Even if dem tell the men, "I get boyfriend, abeg, don't worry, I'll take care of you." If you beautiful sef for Nigeria, na wahala. You no want, dem go put problem for your head. See how beautiful this Ijeoma be. Without being told, you know, the kind of movement, na boyfriend go kill her. And maybe because of wetin, she cheated. Or even maybe in some cases, dem no cheat. Dem just tell the guys, "Abeg, I'm done. I'm not interested. I don't want to carry on again." But the guys, if the relationship, e be like na do or die. Na guys dey vex well well when you cheat on them or you say you no want again. Women, no, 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 don get another person, don forget. Guys, the thing dey pain them well. Woman no fit kill some. Before you go see woman kill im boyfriend because e go cheat or e leave am, you don see millions of men wey don kill. So women, we no be our type. Like I said, you see how beautiful dem dey look. So only God know. Like, this is really heartbreaking. Then the third one, una dey see. The first one na Ijeoma, makeup artist. The middle one, which is the second one, na the lady wey una just listening to im papa now. This one, the middle one happen for Benin. Then this third one happen for Anambra. This third one, how I wish I go put the picture where I no go like to put the picture. E no good. YouTube no go allow the video waka. This third one, this very third one, another beautiful lady with black. Oh my God. Na motorcycle accident. Motorcycle accident. Na kill be that now, because all these our bus drivers, abi na motorcycle drivers, abi na tricycle drivers, keke marwa and the rest. Una go just drink drunk. Sometime una no even get driver license, nothing. Una go just dey kill people here and there. If you see the picture, if you be my friend on WhatsApp, please don't ask me for my contact. But if you get my contact, I wan send you wetin happen to this last one. This, no, not Ijeoma jare. This last one, Nkiru. This one, na im be Nkiru. Ijeoma na the first one. If you see wetin happen to Nkiru, if you see am for ground, leg, if you see leg, the accident, God, I no sure whether the keke marwa, abi na the, oh my God in heaven. Oh, if you see the way dem leave am for ground, body, why now this year, this year no balance, this year no gel, this year people don too die. See EndSARS protest, see killings, see the one wey dey happen for Benin, see the one wey happen for Rivers State. Wetin dey happen now? See the one wey happen for Lagos too. Wetin? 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 See these three beautiful young ladies now. Dem don waka. Eh? Cheating cases. Or you leave me, I never ready to leave you. Or why you go carry the kiokio give another man, make test am? Kiokio wey you never buy am. Kiokio wey you never pay. Kiokio wey no be your own. Dem no write your name on top the kiokio. You kill somebody because of a kiokio. As you kill am now, why you no cut the kiokio, keep am for fridge? Anytime you want am, make you go dey carry am for fridge. Kiokio na im be una problem. People dey work. Men, real men dey work. Una dey do six pack, six pack and kiokio business. Na una dey. I no blame una. Na the women wey spoil una. Any small thing dem give una kiokio. Even when kiokio no hungry una, dem give una. Na kerewa. Dem don use kiokio spoil una. Any na make una just believe say dem write una head or una name put on top kiokio wey papa and mama dey train for school dey come. E don reach, ah, God, this is so painful. God, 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 why this dey happen? Why? People children, people pikins, make dem train for school, make dem suffer. Ah, my God, my God. May the soul of these young ladies rest in peace. Heartbroken. See them, if you see them, they go there for the same age, the same age range, just like that. For this November, so May never finish. This year, this year, this year, do come go. Do come go. Now this year be corona, this year be killing, everything, accident here and there. Do go this year. This year come waka, waka, waka. My people must stop am. I love una so much. God bless everybody. Government, make una protect our country. Because if the country dey secure, believe me, e go dey difficult for people to carry this, do this kind thing to these ladies. At least they for see who do am, or they for don catch them. Till now, they never catch the victims dem. The suspect, rather. They never catch the suspect till now. Apart from the one wey na accident, wey e just kpai for ground. At least that one we go dey see say na accident. These two other one, the first and the second one, they never see the people catch till today for inside Naija. Anybody can do anything, waka go free, nothing dey happen because of say we dey for zoo country. Make lives no dey important. They just dey carry life here and here, dey waka. Ah, this is bad. I stop am. My people, thank you for watching. God bless you. Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see una again. Bye.